En virtú del poder y facultaes que me da la llei, digo que Diego Silvino Moliner Ortiz ya Inés Benavente Bernabéu tán xuníos en casamientu. En virtú del poder y facultades que me concede la ley, declaro que Diego Silvino Moliner Ortiz e Inés Benavente Bernabéu quedan unidos en matrimonio. Muchas felicidades, munches felicidades, moltes felicidades.